ya kena kafir jong ke sidang mentang Presbyterian Secondary School yang dia berkap di Lubon hari jiron nekat jong i lokal MLA nak kena ketatan i lokal MC baru kira ba berkap tak baik kira dalam jong kena kesinong sidang mentang jong kabalang Presbyterian hande ni dia berpi nak kena kafir nak berkap di Lubon. Nah pernah baik kena kafir ayat berpi mentang sini hat yo tarik jong naib ar hajar ar ko ar kumulasi boy. Plan lang ta kasi MJP. Kababahan kalong ba? Give your best. Le kababahatam kabapilaban le. Kabapilan don hakajing pule. Kanong kajing kemen bakraw. Ya kikini pa kanong kajing kemen bakraw ya kabalang ya kare kesnong ladah kanang la benang sei susu kiru start kiru sempang hakabama pi kikna school hilong kata kalenti ba ngin yoi maka jaj berneu kan yoi bakin me kiru sempang kiru kraw nagare kesnong nagane kabalang. Small beginning, this humble wish is from a tender heart, casting the future, crafting a new world, making a human and burning a